Oke, Bor, balik lagi di channel gua. Ya balik lagi anjing. Bukan balik lagi ya, gue video juga baru berapa kali sih, cuman sekali ya. Tapi di video gue sebelumnya, oh ya ini gue kasih tau dulu deh, ini gue lagi di tempat bengkel gue ya. Ini bengkel cat di daerah Ciangsana, bergerak di body repair. Jadi kalau lo punya mobil nabrak apa, mau ganti cat atau apa, motor pun bisa di sini. Jadi main-main sih. Jadi gue balik lagi. Gue kayaknya tuh bosen ya kalau YouTube tuh selalu pakai kata-kata guys. Gimana kalau gue bor aja ya, gue ganti ya biar beda dikit lah. Ya jadi di video gue sebelumnya itu gue ada review motor gue. Ini nih dia. Ya ini basicnya ZX10R tapi gue repaint ya karena kayak menurut gue kayak gini lebih ganteng. Udah ada lah di video review sebelumnya ya. Di video gue sebelumnya gue bilang gue bakal ganti Aero ProRes. Nah dan ini Aero ProResnya nunggunya lama banget, tapi overall gue suka banget sama knalpotnya. Iya. Biasa aja sih, tapi nggak tahu ya. Dibanding SC kemarin kayaknya ini tuh lebih apa ya, lebih ganteng lah. Yang uniknya gue suka ini, ada tulisannya kebaca nggak sih? Race use only. Emang iya? Bohong doang kali ini. Padahal gue nggak pernah ke sirkuit ya, ini motor cuman buat San Morian, dan gue pernah ngantor sih pakai motor ini, tapi pegel banget. Oh ya, gue sama ganti ini tabung oli rem, terus selang rem depan ya. Nah ini unik sih ya, jadi ini gue bikin bercabang dua. Kalau kata orang sih ini ala-ala superbike lah ya, katanya sih, nggak tahu bener apa enggak. Udah sih bener. Kalau nggak bener komen di bawah biar gue makin mekaniknya anjing. Nah itu terus oke, selang dan ini tabung rem juga gue ganti, ini selang juga baru, sama chain adjusternya juga baru, Brembo-nya juga yang belakang. Itu aja sih yang gue tambahin. Jadi sebenarnya tuh gue pengen ngevlognya tadi pakai motor ini ya. Di sela perjalanan gue dari video yang sebelumnya ke video yang sekarang, alhamdulillah gue dititipin lagi sih motor ini dia ya. Ini CB 650F. Kenapa gue bilang titipin? Karena semua adalah titipan bro gitu ya. Jadi titipan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita adalah orang-orang beruntung yang dititipkan ya. Jadi tadinya gua mau riding ceritanya ya itu, tapi berhubung hujan dari semalam sampai pagi, akhirnya ya nggak jadilah. Mungkin sih next time-nya kita bakal cobain yang ini dulu deh ya. Gue bakal ngevlog pakai motor ini. Mungkin nanti kalau beberapa kali gue selang pakai gini juga ya gitu. Kalau yang mono jangan dah. Ya mungkin nanti juga bisa lah, gue bakal pakai 2 tak gue juga. Itu motor enak banget. Oh ya baik lagi tadi, kalau masalah YouTube itu banyakan nyapa subscriber itu YouTuber ya, banyakan pakai gas ya. Ini kenapa nggak ada yang lain ya? Gue bingung deh. Tadinya mau gue halo jing gitu, bisa nggak sih? Yang ada gue langsung di ban ya. Nggak lah ya, bercanda guys ya. Emang mulut gue rada kayak begini. Jadi ya banyak banget lah anak-anak sekarang juga mulutnya kayak begitu. Pak Sering anjing, burung goblok Pak Sering si anjing. Tuh makanya gue yang tua harus menyesuaikan juga lah. Harusnya ngajarin yang bener sih, bukan malah ikutin yang muda. Brengsek emang. Mungkin di vlog selanjutnya ya, gue bakal riding bareng pakai ZX10 ini
dan mungkin juga pakai ini gitu ya, yang belum tahu atau belum pernah nyobain ya tujuannya motovlog itu sebagian ya biar viewers kita juga nyobain lah gimana sih rasanya naik motor-motor yang katanya motor ini tuh motor sultan gitu. Gua nggak ngerti ya, sekarang tuh banyak banget orang itu nyebut dirinya sultan tuh, aduh itu buat gue sih kalau gue dipanggil kayak gitu gue jijik bener gitu loh. Ya apa ya, maksudnya belum pantas lah menurut gue. Lu kalau misalnya lu mau dibandingin sama sultan mah lu bandingin sama Sultan Brunei itu yang harta kekayaannya tuh bisa sampai 300 triliun, nah itu baru sultan itu. Kalau cuman lu punya duit 1M 2M itu bukan sultan anjing ya. Kita dititipin lah gitu. Nah coba yuk, sekarang ini udah dibahas di video sebelumnya ya, gue pengen bahas ini dulu deh ya. Ini Honda CBF 650, CB 650F, sorry. Ya, ini keluaran tahun 2017. Ya, motornya udah agak lama, tapi gue dapet ini kilometernya masih rendah, sekitar 6.000. Motornya enak banget. Ya. Kalau gue boleh bilang, lu bawa Beat sama bawa ini, nyaman ini. Bukannya gimana ya, maksudnya memang gue pernah dulu juga bawa motor-motor naked ya, tapi menurut gue inilah yang paling worth it buat harian sih. Tenaganya juga 650 cc ya lumayan lah, nggak begitu liar, nggak begitu willy-willy atau gimana, enggak lah ya. Tapi so far jinak, motor ini jinak banget, handlingnya enak banget, nurut banget ya. Jadi kalau lu masih pemula untuk di kelas 650 cc ini worth it banget gitu, worth it banget. Untuk harga sih ya macam-macam ya, gue juga nggak tahu, mungkin gue juga jarang lihat sebenarnya motor ini, nggak tahu apakah ini motor rare atau bukan, tapi gue jarang banget lihat gitu. Kalau ZX10 malah gue malah sering lihat ya, kalau ini tuh nggak terlalu sering gue lihat, nggak tahu nggak laku kali ya. Cuman gue doang yang beli, bangsat emang. Mulut anak kotor. Ini worth it banget, ini bener-bener motor menurut gua ya. Ini salah satu motor yang gua nggak ada pegel, bawaannya nggak ada nyeri-nyeri encok sana sini, karena gua juga udah lumayan berumur ya. Umur gua sekarang masuk 37, jadi menurut gua ini motor oke banget lah buat ngantor. Apalagi mesin adem, macet nggak panas, nggak kayak bawa ini gua kalau macet deg-degan, tapi ini nggak. Oke ya, kita coba mulai nih. Apa sih yang udah dimodif nih di motor ini? Kelihatan lah. Ini yang merah-merah. Biasa lah ya, serang rem L. Terus ada ini gua nggak tahu namanya, gue lupa ya. Ini apa sih? Handle protector atau apa sih namanya? Ini pakai karbon. Ini udah hapus satu. Terus tabung oli remnya letek, ini juga sama pakai karbon, dan ini udah gua ganti Brembo juga. Tadinya standar sih ya, tadinya hampir semuanya ini standar ya. Paling cuman gua ngambil tuh paling cuman knalpotnya aja sih udah diganti sama SC. Nah ini gua pakai spion Rizoma, ini udah ada, ini karena waktu itu dipakai adik gue, ini jatuh bego dia. Nah terus CNC Racing sennya, bannya juga udah gue ganti sama Michelin. Ya. Nah, Michelin Power. Terus ada cover radiator dari RNG. Lain ya. Oh, ini juga kelasannya udah gue ganti. Tadinya kelasannya nggak jelas suaranya. Rem slider. Terus ini ada cover engine JB Racing. Nah, ke belakang lagi ada tabung belakang gua ganti Lighttech, ini juga gua ganti Hell juga. Nah, ini juga SC Project. Ini sih gua
belinya udah begini sih ya. Ini full system sih kayaknya, atau nggak tahu deh gua half system apa full system ya. Gua tuh suka banget kalau lihat motor ini dari depan karena lihat bro, lehernya ini kelihatan banget, sip dah pokoknya. Ya, jadi kalau lihat dari belakang saya malu kayak pakai CB Pego biasa ya, tapi begitu orang dari depan, set, leher 4 bor, gila ya, cakep bor. Terus ini ada ya domino, gua ada phone holder juga karena gua kadang suka touring, jadi gua pakai phone holder biar nggak nyasar. Terus ada TLTD nya, gua nggak tahu nih, ini juga udah dapet dari pas gua beli. Ini juga sennya gua juga udah dapet ya, ban belakang udah misalin juga. Kayaknya itu doang deh, simple as that ya, tapi ya simple tapi ya memang motornya juga udah ganteng sih ya gitu. Oh ini rantai gue ganti ya kacin, rantai kayak ini sama lah ya, frame slider ya, beresing ya, overall itu aja sih yang gue modif ya gitu loh. Nah sekarang ya waktunya kita cek sound. Lo mau denger suaranya karena ini kemarin SC sebetulnya gue juga ini agak, karena mungkin di sini ada honeycomb ya, gue juga ini lebih adem sih suaranya, tapi begitu digas melengking banget bro, enak banget, nggak kayak SC yang wow kayak ngorok gitu loh. Tapi ini lebih ke seksi lah bunyinya pokoknya ya. Oke, kita lanjut cek sound ya bor. Mulai dari yang ini dulu deh ya. Ya ini kita bisa coba denger ya. Kalau dilihat dari speedometer sih simple banget ya, so simple ya. Ini ada RPM sama speedometernya, dan di sini ada kilometer tuh. Gua kemarin beli 6.000, sekarang 8.000 karena tiap hari gua pakai ini. Ini ada ya, ini cuman sen. Wah, ini sen. Ini juga sen. Ntar pas hidup kali ya. Ini ada setelan-setelan buat di menunya. Nggak banyak dia fiturnya. Yuk, oke, kita coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Coba biarin panas dulu ya. Habis itu coba kita gas. Ya. Mana bunyinya? Masih di RPM 6.000 ke atas dia keluar banget suaranya. Dan motor ini kalau lo bawa pelan ini akan pelan banget, tapi ketika di atas 6.000 RPM powernya baru keluar bro. Gitu. Cukup ganteng. Lihat tampilan dari depan, motor simpel, set, tapi begitu orang lihat ke bawah, banyak juga sih orang-orang yang berpikiran, oke gue mati dulu deh ya. Jadi banyak juga orang-orang yang melihat, ini kalau lu, gue kadang-kadang sering dikejar Satria FU aja, ya, gitu. Emang dipikirnya mungkin CB ya gitu, jadi banyak kan tengil, ada yang tengil lah gitu, banyak kan ya. Tapi begitu dia mungkin gua tarik dengar suaranya, oke lah, berarti ini bukan CB 150 ya. Bukan maksud buat mengecilkan Satria ya, tapi gue juga pun dulu menggemar banget Satria karena dari zaman sekolah gue inget banget gue dibeliin motor sama babe gue
ya, nggak pakai banting pintu tapi nggak gue mah ya, itu karena gue ada prestasi dan gue dibeliin motor waktu itu Satria 2 tak. Nah, gue korek deh dari pembalap liar anjing, dan sekarang gue malah bilang mau ngapain lu balap liar di jalan, padahal gue dulu kayak gitu bangsat. Sekarang kita lanjut ke ZX bro ya. Kalau kata orang-orang ya, motor idaman anak muda, masa iya? Dulu gue muda nggak ngidam-ngidam, emang belum ada anjing, si Ome bangsat emang. Ya tapi kayaknya anak-anak muda sekarang memang ngidam-ngidam motor ini. Semangat bro, kerja keras, lalui proses, semua proses ya, gitu loh, biar lo bisa dapat apa yang lo impikan. Jadi jangan cuman ngeluh ya kan. Dulu gue juga nggak pernah kebayang punya kayak ginian. Oke lah, bacot anjing si Om, udah lah kita langsung aja ya. Oke, kita cobain. Nah kalau ini speedometernya lebih kompleks lah, di gua aja sampai sekarang belum ngerti gitu loh, ini mau dipakai buat apa tapi ya yang penting motor bisa maju, bisa jalan, dan gue juga bawa nggak ngebut gitu loh, jadi it's okay ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Kita dengar suaranya. Kuping gue jadi kayak kemasukan kecoa. Kira-kira gitulah bunyinya. Kalau yang itu, aduh, ntar lah yang itu ya kita bahas ke segmen tertentu lah. Itu juga bunyinya asik sih. Kira-kira gitu, guys, cukup ya. Video gue nanti, mungkin besok gue akan pakai ini sekalian gue ke kantor kali ya. Mungkin besok gue akan ngevlog pakai ini sekalian gue ke kantor ya. Mudah-mudahan perjalanan kita lancar. Jadi tadi ngelanjutin pesan apa ya? Oh, pesan gue buat anak-anak muda sekarang ya, anjing gue kesannya udah tua, brengsek. Enggak lah, gue masih muda loh. Intinya ya, kenapa sih orang tuh sekarang sering bertanya kapan lu sukses? Lu tahu nggak sebenarnya tujuan hidup itu adalah bukan sukses bro. Ya, ada pepatah Cina mengatakan success is not destination, success is a journey. Artinya adalah tujuan hidup lo adalah bukan menjadi sukses ya. Kalau lo selalu melihat orang sukses, ntar lo jadi gila anjing ketika lo nggak bisa sampai itu gitu ya kan. Jadi jalani hidup lo sebaik mungkin ya kan, dan tidak akan pernah ada yang mengkhianati usaha. Allah pasti kasih jalannya. Jadi do the best. Ketika lo nanti mencapai level tertentu, nah disitulah baru mulai perjalanan lo yang sebelumnya ya. Karena orang menjadi sukses itu adalah lebih banyak angin ya, lebih banyak cobaan ya. Intinya sukses is not a destination ya. Jadi sukses itu bukan tujuan. Jadi gimana nanti lo mempertahankan kesuksesan itu, gimana lo bermanfaat buat orang banyak, itu yang akan jadi perjalanan lo. Oke, segitu aja guys. Guys lagi anjing apa ya. Oke Bor ya, segitu aja ya Bor. Jadi insya Allah besok kita naik itu jalan-jalan, bukan jalan-jalan, gua gawe bangsat ya. Oke, nah segitu aja deh video dari gua. Terima kasih ya. Jangan lupa, nggak usah subscribe, nggak usah like ya bangsat. Lo tonton aja nggak apa-apa ya. Gitu loh, nggak subscribe lu nggak apa-apa, ya terserah lu, hidup lo ya. Tapi ya tonton pun nggak masalah. Gua nggak memaksa orang untuk subscribe pun. Kalau misalnya like ya, lu bisa nonton video gua kapan aja kalau lu suka.
Kalau nggak suka jangan dipaksa-paksa suka. Terima kasih banyak, salam hormat dari gua, sehat-sehat buat kalian semua, sehat buat keluarga kalian semua, sehat buat kantong kalian semua. Oke, bye guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingat kata-kata gue, miskin tapi boros. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.